Seigneur. Tu m'as pris un grand trésor, pourquoi? Je suis là avant toi. Tu dois apprendre à me respecter. C'est un sens roi. J'ai pas d'ordre à recevoir de toi. Sous le ciel brûlant du nord du Togo, là où la terre rouge garde la mémoire des ancêtres, régnait le roi Kossi. Son royaume était prospère, ses champs fertiles, et son peuple le respectait pour sa sagesse. Mais derrière les murs de son palais, une histoire plus fragile se tissait. Une histoire faite d'amour, de jalousie et de douleurs silencieuses. Aku, sa première femme, était connue pour sa douceur et sa dignité. Elle avait accompagné Kossi depuis ses débuts, quand il n'était encore qu'un jeune chef sans couronne. Ensemble, ils avaient traversé les épreuves, bâti leur vie pierre par pierre. De leur union était née Kaka, une petite fille vive et lumineuse, dont les rires résonnaient comme une bénédiction dans la cour du palais. Mais les années passaient, et avec elles grandissait une inquiétude silencieuse. Kossi, malgré son amour pour Aku, subissait la pression de son peuple et des anciens. Un roi devait assurer une descendance solide, et une seule fille ne suffisait pas aux yeux des traditions. C'est ainsi qu'un jour, sans colère mais avec une lourde résignation, il prit une seconde épouse, Julie. Julie était jeune, belle et pleine d'ambition. Elle entra dans le palais comme une brise nouvelle, mais aussi comme une ombre. Dès les premiers jours, Aku sentit le changement. Les regards de Kossi se faisaient plus rares, ses paroles plus brèves. Julie, elle, observait tout avec un sourire discret, mais ses yeux brillaient d'une détermination que peu savaient lire. Kaka, encore enfant, ne comprenait pas tout. Elle aimait sa mère, Aku, mais elle était aussi fascinée par Julie, qui lui offrait parfois des bijoux, des tissus colorés et des histoires venues d'ailleurs. Pourtant, dans les nuits silencieuses, Kaka surprenait souvent sa mère pleurer doucement, croyant que personne ne l'entendait. Les saisons passèrent, et Julie gagna peu à peu la faveur du roi. Elle savait parler, convaincre, séduire. Elle murmurait à l'oreille de Kossi des mots qu'Aku n'osait plus dire. Et bientôt, le palais se divisa en deux camps invisibles. Les serviteurs chuchotaient, les regards se détournaient. Une tension sourde s'installait, comme un orage qui refuse d'éclater. Un matin, Julie annonça qu'elle attendait un enfant. La nouvelle se répandit comme un feu de brousse. La nouvelle se répandit comme un feu de brousse. Le royaume célébrait déjà l'espoir d'un héritier. Kossi rayonnait d'une joie qu'Aku n'avait plus vue depuis longtemps. Ce jour-là, Aku comprit que quelque chose s'était brisé définitivement. Kaka, elle, ressentait le changement sans pouvoir le nommer. Son père la voyait moins, sa mère devenait plus silencieuse, et Julie devenait la reine du palais, même sans titre officiel. Mais la vie, comme les anciens le disent, ne suit jamais un seul chemin. La grossesse de Julie ne se déroula pas comme prévu. Les mois passaient et son corps s'affaiblissait. Les guérisseurs furent appelés, les sacrifices offerts, les prières multipliées. Kossi, inquiet, passait ses nuits à son chevet. Pendant ce temps, Aku restait en retrait. Les heures furent longues, trop longues. Au lever du jour, le silence tomba. L'enfant ne survécut pas. Et Julie rendit son dernier souffle peu après. Le palais, autrefois plein de vie, devint un lieu de deuil. Kossi, brisé, s'enferma dans un silence profond. Lui qui avait cherché à satisfaire les attentes de son peuple, se retrouvait maintenant face à une perte qu'aucune tradition ne pouvait expliquer. Aku, malgré tout, ne laissa pas la colère prendre racine dans son cœur. Un soir, des années plus tard, alors que le soleil se couchait derrière les collines, Kossi appela Kaka près de lui. Sa voix était fatiguée, mais sincère. « Ma fille, dit-il, j'ai voulu être un grand roi, mais j'ai oublié d'être un homme juste. » Kaka ne répondit pas tout de suite. Elle regarda l'horizon, là où la lumière disparaissait doucement. « Père, murmura-t-elle enfin.
On ne peut pas changer le passé, mais on peut apprendre à ne pas répéter ses erreurs. Cossi ferma les yeux, laissant une larme couler sur sa joue. Et dans le silence du crépuscule, entre regret et espoir, une nouvelle histoire commençait peut-être. Mais elle porterait toujours les cicatrices de celle qui l'avait